Suku Bairru Pité sempre halo limpeza jerál tuir orientasaun husi Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, maibé komunidade rasik mak seidauk iha konsiénsia atu jere lixu ho di'ak. Kuarta-feira, iha loron 22 fulan Janeiru tinan ne'e, Xefe Suku Bairru Pité, Joanina Alves Soares hateten, Suku Bairru Pité iha kalendáriu fiksu ba halo limpeza jerál iha kada fim de semana, hodi kumpre orientasaun husi PAM Dili nian. No sira-nia programa ne'e la'o ho di'ak tebes durante ne'e. Só ke komunidade mak seidauk hatudu konsiénsia hodi tau lixu iha fatin, tanba governu no estadu prepara ona buat hotu. Bem, Suku Bairru Pité ami iha planu kalendáriu fiksu, durante fim de semana. Iha sesta-feira, domingu, no mós sábadu. Ne'ebé ami kontinua limpeza, nafatin kumpre orientasaun PAM, ne'ebé ami-nia prosesu de limpeza jerál kontinua la'o nafatin. Agora ne'e programa, planu ne'e ita implementa. Atu dehan de'it katak lixu, lixu ne'e lixu públiku. Ita-nia komunidade presiza konsiénsia. Ami governu estadu prepara buat hotu, planu iha hotelaria setór, iha munisipalidade. Ita fila ba komunidade nia konsiénsia. Mas ami esforsu, hanesan líder ami tenke esforsu, servisu ba hodi partilla nafatin lixu ne'e, regras la'o ona, lixu tuir nia oras, no distribui lixu mós tuir nia oras. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.